Roedd y wawr ar dorri, ac bod ei lygaid yng nghau, gwyddau Kit Carson yn iawn i bod yn amser codi. Doedd o ddim wedi cysgu llawer yn ystod y nos. Edrychodd draw at yr hesi o filwyr a o'r weddau'n dawel a di hyd rhyw ganllath oddi wrtho. Doedd gym argoel fod yr un ohonyn nhw awydd deffro, ac eto ymhen chwarter awr byddai'r gwersyll yn llawn berw a chyffro. A'i felly tybed roedd hi 5 milltir draw ynghynant dy Cheili. Ceiodd ei lygaid, a cheisiodd ddychmygu'r olygfa oedd yno. Y bore hwn, byddai'r olaf i'r Navajos wneud popeth ar ei tiroedd ei hunain. Y tro olaf iddyn nhw ddeffro, y tro olaf iddyn nhw frecwesta, y tro olaf iddyn nhw ymolchi, pacio, llwytho, a'r cyfan, yn enw cynnydd. Pan seiniodd corn y codi, yn araf y dadebrodd y milwyr. Doedd dim cyffro, na chnoi ymhwll ystumog. Dim diwrnod brwydir oedd hwn, ond diwrnod hebrwng 1000 o Indiaid i Fort Defiance yn gynta, cyn ei cerdded i Fort Sumner ac i'r bosg. Galwodd Carson ei swyddogion ynghyd, a gorchmynodd iddynt fod yn barod ymhen yr awr. Doedd o ddim am iddyn nhw ddod i fyny i geinant dy Cheili, fe ai yno ei hun. Rywsut teimlau y byddai'n fwy urddasol i'r Navajos adael dan eu pwysau ei hunain. A'i galon yn drom. Esgynnodd Kit Carson i'w gyfrwy. Roedd yn ymwybodol iawn ei fod ar fi'n cychwyn rhywbeth roedd yn gas gan ddei wneud. Am eiliad, roedd yn dyfaru iddo gytuno a chais Carlton. Suddodd ei sbardun yn greulon yn asennau ei geffil a charlamu ei gyfeiriad ceinant dy Cheili. Roedd Manuelito a'r llwyth i gyd yn sefyll yn o'n dawel, yn aros amdano. Safai pob un fel delw ger ei geffil, ei asyn a'i geriach. Roedd pawb yn barod ers oriau. Roedd yna dawelwch hyll yn teyrnasu dros y ceinant. 1000 o bobl yn sefyll yn llonydd ac yn fyd, a dim yn tarfu ar y tawelwch, ond rhoch a gweryriad ambell geffil, a chyfarthiad ambell gyd i gwylydd, ac roedd o, Kit Carson, yn marchogaeth i'w plith, i'w hannog i adael ei tiroedd. Roedd yna rhywbeth rhyfedd ac ofnadwy yn digwydd ynghynant dy Cheili y bore hwn. Roedd yna rhywbeth yn darfod, ac roedd o, Kit Carson, yn rhan o hynny. Edrychodd Manuelito'n hir arno pan gyrhaeddodd Carson weddillion cartrefu'r peneithiaid. Cyfarchodd y ricos oll, Herrero, Barbonquito a'r Micho. Syllodd pob un arno, a syllodd yn tai nôl ar y llygau duon am enid, ac yna ildio. Roedd Herrero dan deimlad ac yn methu siarad, ond nid felly Manuelito. Anogodd ei geffil at geffil y pennaeth. Mae calon, pob Navajo yn drwm heddiw wrth adael ceinant dy Cheili. Ac mae calon Manuelito'n gwedu. Yma, y gwelodd o wyneb hael y bore'n chwerthin am y tro cynta. Yr hyn a wnaeth y dyn gwyn i hael y bore. Fe wnaeth hynny antiroedd hefyd. Ond mae Manuelito am ddweud un peth cyn gadael. Nid yw'r Navajos yn gadael y tiroedd yma am byth. Fe ddawn yn ôl. Craciodd ei lais, a chododd bloedd neu ddwy o blith y dorf. Yna amneidiodd ar ei bawb gychwyn, fesul un ac un cychwynodd y llwyth ar ei taith tua Fort Sumner. Am hanner awr bu Manuelito'n gwylio i bobl yn pasio heibio iddo. Pob un ar oll a feddau ar ei gefn neu ar gefn ei geffil. Safodd Carson o hirbell yn gwylio. Aeth hanner awr arall heibio, cyn i'r rhai olaf ddechrau symud. A dyna pryd y dechreuodd y sgrechian o gwr y coed. Sythodd Carson a Manuelito ar unwaith pan glwsant y sŵn, a chan ysbardunau ceffylau, carlamodd y ddau tuag at y fan o'r lle y doer gweiddi.
Roedd dwy hen wraig yn eistedd wrth fôn coeden ac wedi colli arnynt eu hunain yn lân. Roedd y ddwy yn cydio'n dyn yn y goeden ac yn sgrechian eu hanfodlonrwydd i adael. Roedden nhw'n cofleidio'r goeden fel hen ffrind a'i bochau'n dyn wrthi. Roedden nhw'n rhwbio eu breichiau yn erbyn yr hisgl garw ac yn tynnu gwaed. Roedd Manuelito'n rhy hwyr i'w hatal. Roedd o am geisio ymresymu â nhw. Ond roedd o'n rhy hwyr. Gollyngodd y ddwy i gafael yn y goeden a chandal i breichiau gweidlyd o'i blaenau. Dechreuasant edliw iddo. Am enid, safodd Manuelito'n ddiamadferth. Doedd o ddim yn siŵr beth oedd ei bwriad. Yna'n sydyn gwawriodd arno, ond roedd hi'n rhy hwyr. Estynodd y ddwy gyllill o blygion i dillad. Gwell angau na chwylydd, ysgyrnygodd un cyn gwthio'r gyllell i'w mynwes. Disgynodd yr ail ar ei chyllell hithe. Pan afeilodd Manuelito ynddynt, roedd hi'n rhy hwyr. Yn rhy hwyr. Edrychodd i lawr y ceinant. Gallai weld yr olaf o'r Navajos yn glir yn adreddu i ffordd yn araf yn ei blaenau. Nid gydag awch a her y cychwyn, ond gydag ofn yr anhysbys, mynd yn rhes, mynd yn gynffon ifydd i'r cotiau glas, mynd fel wyn i'r lladdfa. Y cotiau glas yn arwain, a Carson, y taflwr haffau, y gŵr yr hoddodd ei lwyth loches a nodded iddo. Hwnnw yn ei gyrru o'r tu cefn. Edrychodd i lawr unwaith eto, ac aeth pethau'n drech nago. Syrthiodd, a chofleidiodd y ddau gorff llonydd. Wylodd a nadodd, sgrechiodd ei ddigofaint dros gyrff y gwragedd, estynodd ei ddwylo a'i trochi yn ei gwaed, cododd ar ei ddau ben glin, ac edrychodd ar ei ddwy law rydd. Roedd haearn yng ngwaed y gwragedd hyn, hen haearn y Navajos. Dial, si brydodd yn ffyrnig, bydd Manuelito'n dial am hyn. Pan ddychwelodd Chico i fynyddoedd y Chusca, ni fy'n hir cyn dod ar draws gwersyll Geronimo. Dywedodd wrtho am benderfyniad Herero Grande i ildio. Ysgwyd i ben a wnaeth Geronimo. Paid a gweld gormod o fai ar Herero. Meddwl am ei bobl y mae o. Beth yw bwriad Geronimo felly? Estynodd Geronimo ei fus a phwyntio i'r de. Mexico. Mynd i dreulio'r gaeaf gyda'n cefndryd yn nedni. Gadael i'r dyn gwyn feddiannu'n tiroedd, bydd ein tiroedd yn dal yma yn y Gwanwyn. Ac fe gaiff y dyn gwyn eiaf cyfan o lonydd i ymsefydlu. Mi ddown ni nôl, Chico, ac mi grewn y fath hafog na welodd y dyn gwyn erioed mwy debyg. Bu Chico'n dawel am enid. Roedd ei feddwl yn ôl yng Nghaenant y Cheili, gyda hael y bore. Fe arhosodd hael y bore gyda'i phobl, gan gredu mai byw fel herwr y byddwn ni drwy'r gaea. Efallai mai gyda'i phobl y mae lle hi. Hefo fi mae lle hi, ddim y dyddiau yma. Nes bydd hi wedi cryfhau, rhaid iddi gael lloches llwyth. Mae'n ddyletswydd arna i gwarchod. Yma mae dy le di, nid yn uch fagu dy wraig. Fe fyddi di'n bennaeth un dydd, a rhaid i ti ddysgu meddwl fel pennaeth. Dyna ydw i'n ei wneud. Meddwl fel pennaeth. Os na fydda i'n cydfyw ang wraig, pwy ddaw yn bennaeth ar fy ôl i? Ydy Geronimo am ildio arweinyddiaeth y llwyth i linach arall? Gwenu a wnaeth Geronimo. Roedd y llanc yn siarad fel dyn. Roedd ei law ar fraich i fab. Dos i'w nôl hi, Chico. Ac os na fyddwn ni'n dal yma pan ddoed i nôl, byddwn wedi mynd tu ar de. Maen nhw'n dod! Y gwyliwr ar y tŵr a weiddodd y geiriau, a chyn pen dim roedd eco i waed wedi cyrraedd swyddfa Carlton.
Rhedodd hwnnw i ben wal y ffort i wylio'r Navajos yn cael eu tywys tuag at y ffort. Mae o wedi llwyddo, sibrydodd yn llawn cyffro wrth Dix. Mae Carson wedi llwyddo. Mae o'n arwain y cyfan yma. Llon gwlad o drafferth, syr, os gofynnwch i mi. Anwybyddodd Carlton ei eiriau. Y Navajos ydy'r ola. Mae'r lleill yma, dim ond renegades yr Apache eto. Byddwn nhw'n barod i'w symud i gyd wedyn. Pan ddaeth y llwyth yn nes, gwelodd Carlton un gŵr yn ysbarduno i geffyl ac yn carlamu tua'r ffort. Kit Carson. Rhedodd Carlton i lawr o ben y mur ac aeth allan i'w gyfarfod. Llong gyfarchiadau, rhuodd tuag ato gan estyn i law. Anwybyddodd Carson y llaw agored. Dilyn fy ngorchmynion, syr. Fe gei di ddiwrnod o orffwys. Wedyn mae yna orchmynion newydd i ti. Mynd ar Navajos i Bosque Redondo, syr? Ysgydwodd Carlton i ben. Mae'r Confederates felltith yna'n ystyfnigo tua Texas. Rwy ti i arwain 200 o filwyr oddi yma i flaen y gad, a chasglu 500 arall ar dy ffordd yn ôl trwy Mexico Newydd. Ond gall teithio i lawr i Texas ac yn ôl gymryd pythefnos dda, syr. Cododd Carlton i ysgwydda. Dyna'r gorchymyn.